Чеченские подразделения задействованы по всей линии фронта в зоне проведения специальной военной операции. В ходе совещания глава региона поинтересовался обстановкой на передовой и состоянием бойцов. Шадеш марш ду, дӀадеа бетка йоьлла, да, массо а вочун ларда. Хасман чу цӀа легион вар мас вари. Ама марш валда, хьама чӀогӀа ду нахала ваьккхинца. Тхо ма чу велла меш Ӏаш ма дара аса. Ахьа бахар дересун, тан овшкита СВО дол хьалли, тӀаккха вай тӀейогӀуш выборшим, личный состав, МВД, Росгвардия догӀана, боба еш ю, ас догӀана дийнахь буса, сун жугӀу ас селхана совещание догӀана, патриоты догӀана, докладан бейтне, делахь йогӀу сайн личный шиг догӀана, овшкита ла дел догӀана. Председатель парламента региона Магомед Даудов рассказал об общем положении дел в зоне СВО. Руководство региона на постоянном контакте с подразделениями из Чеченской Республики и оснащает их всем необходимым. Это 5535 единиц спецавтотранспорта, 169 бронированных машин, 3287 квадрокоптеров, 350 приборов ночного видения, 500 тепловизоров, 161 антидрон, 30 331 прибор связи и более 70 тысяч полной экипировки. Огромную поддержку в этом оказывает региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. С начала специальной военной операции с территории Чеченской Республики в зону проведения СВО направлено 36 215 бойцов, в том числе 15 903 добровольца, которые прошли эффективную военную подготовку на базе Российского университета спецназа в городе Гудермес. В настоящее время в зоне проведения СВО находится 7000 наших бойцов. Также Магомед Даудов доложил о помощи жителям освобожденных территорий. Помимо этого, республика оказывает большую поддержку новым субъектам в процессе восстановления объектов. Жителям освобожденных территорий регулярно поставляются продукты питания, медикаменты, одежда, техника и оборудование. Так, с начала СВО передано жителям Донбасса 25 300 тонн гуманитарного груза, в том числе медицинское оборудование, медикаменты, продукты питания, строительные материалы, бытовая химия и предметы первой необходимости. Фонд уделяет большое внимание вопросам лечения и реабилитации раненых сотрудников, оказанию им финансово-материальной помощи. Восстановлена и реконструирована соборная мечеть и проводится реконструкция большого православного храма в городе Мариуполь, которая сильно пострадала от действий украинских бандитов. Также проводится реконструкция мечети в городе Луганск. Итого текущие расходы на сегодняшний день составляют 28 миллиардов 652 миллиона рублей. Из республики продолжают отправляться новые группы военнослужащих в зону проведения СВО, дабы укрепить линию обороны. Добровольческие отряды, прошедшие полную подготовку в Российском университете спецназа, также регулярно пополняют ряды защитников Родины. Благодаря мудрому решению Рамзана Кадырова, создавшего на территории субъекта места подготовки военнослужащих, тысячи призывников, находящихся в запасе, смогли остаться дома. На данный момент вай тахана шолгӀа эшелон ю, вай Заурбек чохь а ву, полк «Ахмат Россия». Рамзан Ахматович, хьуна ма хаьара, ас хьуна доложить ма дарра, кхин де хьалха командующий ву Никифоров бохуш, это направление. Иза связи ваьллера, вай ма хаьара, выбораш ю вайн президентский хила езаш. ТӀаккха цхьацца информацияш ю шайн, что Рамзан Ахматович я шайн дехар дара, шаьш долчу направлениехь, именно Нохчийчуьра «Ахмат» иштта подразделение хилча дуьхьал, шайн жительшна, шайна паргӀат хир дара аьлла. Аса хьоьга и доложить дира, тӀаккха хьан омрица дуьхьал, хьан омар дуьхьал дӀа а довзийтина, полк, уже цхьа эшелон дӀаяхана, шолгӀа эшелон тахана отправкехь ю, Рамзан Ахматович, ма хаьара, «Ахмат Россия» хьан омрица, министр обороны волу Шойгуца дуьхьал вовшахтоьхнера, бархӀ баттахь массо а агӀор, хӀорш бархӀ баттахь, Рамзан Ахматович, дуьхьал полигонашкара цӀа баьхкина бац дуьхьал. Краснодарехь, Молькинехь, Тарске, массо а вай, Калиновскехь, Шелахь дуьхьал, дика взаимоподдержка налаженный дегӀана, дика полк ю, 1500 стаг дегӀана, циге дӀагӀур ву, плюс Рамзан Ахматович хьан омрица, хӀокхарна кхин 1500 дегӀана, доброволец тӀе вогӀуьйтур ву, хӀунда аьлча контингент цигахь йоккха хилийта. На данный момент дегӀана, хӀинца вай аэропортехь кема ду вахьа доьссина, 200 обычно дегӀана, вай спецназ Ахматана тӀе воьдуш волу 200 доброволец дегӀана, дӀахьажош ву. План хуьлу, вайн шо дӀадаллера, шо дӀадалара, Рамзан Ахматович, иштта хьан порученица Владикавказе со совещание ванера, округца еш. Вай, Рамзан Ахматович, 8224% перевыполнение ю-кх вай. Иштта дакъа лаьцна цхьа субъект яц, плюс задание яра 89 субъектана. Вайна яра дегӀана задание. 4812 Нохчийчуьра вай бахархой, армия буьгуш болу призывникаш бац уьш, именно дегӀана, на СВО кхечу регионашка санна дегӀана, вай призвать бан дезаш дара. Суна вай бахархой, Рамзан Ахматович, уьш кхетийтархьама, ахь дечунна цаьрга мах и моццул лакхара бу, и мел дезий ду кхетийта лаара суна. Хьовсал, махкахой. 4812 и кхойкхуш волу циге СВО участника, Рамзан Ахматович, уьш таханлерчу дийнахь запасехь вай бахархой бу уьш. Цу юкъахь дегӀана сварщик хир ву, допустим, дальнобойщик хир ву, мирный вахархо ву, ну, тӀеман хьолехь иза цуьнан дегӀана военкоматехь тоьхна печать долуш, иза запасехь ву-кх, иза призвать вай йиш йолуш ду, и призвать хӀо Россехь массо а регионехь беш а бу уьш. ДӀадаханчу шарахь ах миллион иштта дегӀана призвать вина дегӀана тахана. ТӀаккха таханлерчу дийнахь 4812 стага Нохчийчуьра призвать ван везаш хилча, 4812 семья ю-кх и, Рамзан Ахматович. Таханлерчу дийнахь суна билгалдаккха лаьа иза. Вай массеран цӀарах, вай махкахой цӀарах дегӀана, хьуна баркаллица, Дела реза ала лаьа суна, Рамзан Ахматович, СВО дӀайолаеллачу хенахь ахь доброволец бахийта беза циге аьлча, уггар хьалха, даже хӀо Россия пачхьалкхехь цхьацца берш цунах кхеташ бацара-кх, хӀунда бохуьйтуш бу уьш? Вай регулярный арми яц, Рамзан Ахматович шена отдельно арми езаш хир ву боху, сан Ӏовдал сонта къамелаш деш дара уьш, хӀара СВО дӀайолаелла цӀа далахь, вайх пример ийций, 12 вуз ю дегӀана, хӀинца именно офицераш я и добровольческий дегӀана формированиеш я Ӏамо дегӀана, кечйина дегӀана, Мишустинчу ма-хаъара меттиг ю. Плюс хӀара 8224%, Рамзан Ахматович, хир яцара вай, ахь и добровольцы ца бахийтинехьара. ХӀара процент бахьана долуш тахана хӀара 4812 семья дегӀана шен паргӀат чохь вижина Ӏаш ву-кх дегӀана. Сегодня боевые действия приобрели новый характер. На данный момент основную роль играют дроны, которых, благодаря грамотной и своевременной политике руководства республики, имеется в достатке, несмотря на то, что это труднодоступная техника. Билгалдаккха луур дара вай фонд ваши цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан куьйгаллехь йолу вай мехкан нана Аманова, АллахӀ Дела реза хилийла, АллахӀ Дала сагӀа дойла, цо мел деш дерг. Ас кхидӀа дерг ас дуьйцур дац, ас хӀокху доклад тӀехь хьуна элира, вай хӀинца тӀаьхьарлерчу хенахь, хӀо тӀаьхьарлерчу батташкахь, Рамзан Ахматович, цигахь СВО тӀом а FPV олуш дронаш, вот эцу тӀе баьлла-кх. Дехьа-сехьа дронаш использовать деш ду уьш. Уьш чӀогӀа дорогой ду. ТӀаккха цхьа уза эцу чу тухуш долу дронех до 75 тысяч дегӀана ахча доккху. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Рамзан Ахматович, вай фондо уже с запасом олий цунах, вай йоккха запас ю вай. Тахана чохь командираш бу, къаьсттина Минобороны передовой беш. ХӀокхаьрца каждый дийнахь телефонаш етташ дегӀана, каждый направление дегӀана, вай дийнахь хӀинца в зоне СВО эр ду-кх цунах, FPV дегӀана, цхьа 100 дрон дӀа ца дохуьйтуш дан дац кху. Плюс дегӀана, вуьшта квадрокоптераш, Мавик хилийла, башхалла яц дегӀана. ХӀора денна хьан омрица каждый командирца связе а волуш, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас шуна хӀун оьшу бахара. Шайна оьшург шоьга хьаала, и ца хуьлуьйтий, штаб бехк бу иза, нагахь санна аша аьлла а долуш дегӀана, ца хилийтахь дегӀана, тхуна мехкадас могуьйтур долуш дац, ну аша ала ца аьлча тхуна хуийла дац бохуш, цара-м ала а олу шайна оьшург массо а вай деш ду, Рамзан Ахматович, тахана Герасимовс дегӀана, тхо къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, Генштаб, Минобороны России, Рамзан Ахматовича дегӀана дечунна боккха лакхара мах хадош бу, шегара баркаллица кхин цкъа а дегӀана хьоьга шегара баркалла дӀакхачаде бахара, АллахӀ Дела реза хилийла. Магомед Даудов обратился к евроичкерийцам, которые пытаются ввести смуту среди чеченского народа, сказав, что вся их деятельность является лицемерной, поскольку руководство региона делает всё для процветания субъекта, в то время как провокаторы лишь разбрасываются словами. Цхьацца сонта нах шайгахьа, хӀо Нохчийчохьа, нахаца база а болуш, нах хилла дӀа ца бахана болу нах, шена тӀехь йолу шен хечий дай боцуш болу нах, вахьа а ховший, Рамзан Ахматович. Царна хӀун лаьа, царна таханлерчу дийнахьа хьо, Ахь тӀе омра дина болу со хилийла, мила хилийла, сиха СВО вахана, сиха иза кӀела а вахана доьгӀна, хӀуъа бахьана хӀоьттина, лишь бы шайгара и бахьана дер доций хаьа царна, дан лаьа царна. ТӀаккха цара ойла ма йо царна, хаам хаьа, таханлерчу дийнахь, Рамзан Ахматович, ахь дола деш ца хилча, хӀокху чуьра командираш, мел дукха командираш бу вай, СВО боцуш хӀокху чохь, тхоьга хӀума далур дац. Тхоьга тӀам тӀехь тӀом балур бац тхоьга, хӀунда аьлча и тӀом автоматций, подствольникций беш тӀом бац иза доьгӀна, хӀинца тахана дӀайоьдуш йолу вай полк, со чохь цӀераш ца йоху, современный герз ду-кх цаьргахь. Современный герз ду, даже хӀинццалц СВО даже кхаьчна доцуш долу герз ду цаьргахь дерг доьгӀна. ТӀаккха эцу наха вахьа а ховше, жимичарна доьгӀна шайн гуш дерг бан, ца хаьа, шу тӀам тӀе циге сиха дӀа хӀунда ца доьлху шу, сиха ла хӀунда ца лецо. ХӀокху чохь муьлхха Рамзан Ахматович, хьуна тахана хӀокху чохь верг доьгӀна, тахана вайзна я вовзарца доьгӀна гергарло эр ду-кх цунах, де девешин кӀант хила, я ненавешин кӀант хила, вахьа хевшина вац-кх доьгӀна. Муьлхха доьгӀна, цхьа а шеко йоцуш, хьан багара хьадаьлла долу омра миччанхьа а дахана, ахь бохучу кепара и чекхдаккха доьгӀна. КӀентий догӀучу чохь цхьанне кепара цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш доьгӀна. Со дукха жима волчарна дуьйна дахь, 22 шо, со патриот, дукха вай быстрый йолчу чохь, Ягуар дукха-дукха доьгӀна, кегий долчарна хьоьца хьалакхиа. АллахӀ Дела вара доьгӀна, вай мероприяти эцу хенахь доьгӀна, спецопераци ечу хенахь, хьо тхоьл цхьана меттехь, я тӀе ахь олуш дара и даима, соьл нагахь санна цхьа таг шу хьалхавалахь мегар дац аьлла доьгӀна. Шен массо а хӀуманна шен зама ю-кх таханлерчу дийнахь, хьо тхан мехкан да ву, хьоьх тешна 1 549 000 население ю хьо Нохчийчохь доьгӀна, тӀаккха ахь хийла доьгӀна, хийла вай штаб вовшахкхетта йолуш доьгӀна, цига ваха хьо тохавелча доьгӀна, Рамзан Ахматович, категорически мегар долуш хӀума дац и, хӀунда аьлча тахана хьоьх халкъ хилла ца Ӏаш, хӀокху Россехь долу бусулба къам даже хьоьх тешна ду, мегар дац олий, дехар деш хилла тхо, но эцу нахе дӀахазийта бахаш. Шу таханлерчу дийнахь я Нохчийчу а даьхкина, я тхоьца тӀом бан борша а дац шу, шу борша а ца хилла доьгӀна. Шу йовда а йоцуш, шуна хьалхайолу йолу доьгӀна, эцу хенахь хьаькамаш ю бохуш йолу хӀума тӀехь доьгӀна, шуьгара тхан мехкан да хьалха а волуш доьгӀна, хьаяьккхина ю къовхара Нохчийчоь. И цхьаъ ду, шолгӀа дала доьгӀна, и Украине дӀабоьлхуш болу вежарий буй, уьш тхан вежарий бу уьш доьгӀна. Уьш тхан мехкан дас доьгӀна, вовшах бетташ, даа, мала, кога догӀу, тӀедогӀу, техника, массо а хӀума делла доьгӀна, иза нохчийн къоман эскар ду уьш. Я циге даьхкина, цигахь лата борша дац шу доьгӀна, шу борша нах елахь, я циге дуьйлий лата тхоьх доьгӀна, я цӀа дуьйлий лата доьгӀна. И цхьаъ ду, шолгӀа доьгӀна, таг дӀавига йиш яц, сразу доьгӀна, Рамзан, чу кхуссий, хӀара таг дӀавига, хӀара таг хьажал, хӀара Нохчийчоь ю, хӀара Россия доьгӀна пачхьалкх йоккха, пачхьалкх субъект ю хӀара, Ӏад ца Ӏаш верг дӀа а вуьгу шуна, Ӏад ца Ӏаш верг човха а ву шуна, човхор ву шуна, сацор ву шуна, муьлххачу агӀор и тхуна тхан мехкан дас хьаделла доьгӀна, омра ду доьгӀна, аша тхоьга и ма дайтийша доьгӀна. Вот шаьш борша нах далахь, ма дайтийша. АллахӀ Дела реза хуьлийла, Дала шен дуьхьа дойла, Рамзан. Продолжая тему, Рамзан Кадыров отметил, что различные слухи и противоречия, которые пытаются распространить среди населения субъекта, являются результатом работы различных провокаторов, которые на деле не способны ничего изменить и тем более разрушить единство жителей республики. Амма дон, шайн хезча долу да, нах ца хилла дон, шайн цӀахь берш дӀакхийсина. ТӀаккха едумаш ю дас дон, муьлхха агӀо еш дон, вай дон, хала зама йолчу дон, нах хьийзош беш дон, яккхий фамилеш йолуш, тӀехь даккхий эскарш долуш болу нах дон, хьалоций, хьалоцуш, дӀавоккхуш, дӀавоккхуш, Нохчийчоь цӀанйина дон, цундела дон, и санна йолу хӀумаш йойда яьлларг бен яьлла яц. Цундела царна хабар дийца чу а вахана, куьйталлина ара а ваьлла, къамел а дина дон, шен зудчун хьалха охьа эхь ца хеташ волу стаг дон, цунна кхин цхьа а ма оьшуш дац цунна дон, доккха къамел а дина дон, чу а вахана дон, ведда дӀа а вахана, шен зудчун хьалха дон, чай мала охьа муха хуур дац, аса цунна и куй дӀа а баьккхина дон. Цундела и санна йолу хӀумаш дон, уьш йоцуш хир дац. Уьш ца хилча-м, вай ийманаш дон, тӀаккха вай семи хир дацара дац дон, тӀаккха вай гал долу там бара дац дон, цара вайна дон, гал ца довлийта, тӀаккха вай деш долчун дон, мах хаийта, 99,9% населения дон, и вай деш долчун мах хадош бу дон, иза дон, шайн дуьхьа дуй хаьаш бу, вайна санна вай добровольцы балош. Царна уьш просто так балош бац, царна дон, яккхий расходаш еш дон, обеспечение полностью, царна оьшуш мел йолу форма, дег, массо а мег, техника, ег мел йолу хӀума дон, царна оьшург эца а оьций, Ӏама а бой уьш. Цхьа даг Ӏаморг дон, хӀокхахь дон, Руссехь дон, дукха ахчанаш луш дон, дукха яккхий пачхьалкхаш ю шай-шай эскарш Ӏамадайтахьара, оха оплачивать дира бохуш, вай дон, Китайра дуьйна дӀабалийна нах Ӏамийна, хӀокхахь дац дон. Цхьа доброволец дон, 300 тысяч рублей ахча долуш хилча, вай уьш дон, 16 тысяч дон, вай кечвина дӀавахийтина дац дон. Уьш дӀабахийтар бахьана долуш, лорца ма-аллара дон, вай тахана почти 5000 стаг дон, цӀахь юхашара, хӀошара вина уьш дон, тӀам а бийр безаш бара. Уьш дон, шайн чохь семьяш кхобуш болу нах бу, Россехь гина, вай со художник вара дон, со сварщик вара, со гитарист вара бохуш дон, дӀабига нах дон. ТӀаккха иштта вайнаш дон, дӀабига безаш бара дац дон. Вай яхь йолу кӀентий, къонахой дон, шаьш гӀур ду аьлла, вовшахкхетта бен цхьаьллиг цхьаъ цига вига вац, насильно дон. Цхьаьллиг цхьаьнга гӀо ца баш, даже шуна шайн кхара дог дац, со хацвеш вала, хацвеш ала дон. Вай дон хатта, ненан цхьаъ бен воций ма вига, шаьш цхьаъ бен ца хилча хӀун ду бохуш дон. Шайн иштта и бохуш хӀун дан деза шаьш аьлла дон. ДӀавигайша дон, и бохуш хилча, цунах лаьа ша дон, гайта дон, олий дон. ДӀавига вай ма хаьара дон, вай командир полка хӀоттош волу кӀант дон, и цӀахь вайн оьшур ву вайн дон, и специалист ву дика дон аьлла, иза сайн помощник хӀоттийна дон, и цӀахь вуьтуш, цӀахь дон, велла а дац дон. Ӏимран дон, Дала декъала войла дац дон. Командир полка ца хӀоттош дон, цуьнан меттана дон, вай юьртара дон, кӀант хӀоттийна дон, иза дон, дӀавахийтинера. И дӀавахийтича дон, иза цӀахь шайн чохь, шен хан Ӏожалла тӀекхаьчна дон, дӀакхелхина дац дон. Цундела Ӏожалла дон, мичахь ю дон, аьлла хаьттича дон, и хууш цхьа а вац дон. Цуьнан дон, вайна массарна а хаьаш ду, вай дон, цӀахь витарх дон, цигахь тӀом бина цӀа веана Ӏаш, вижина Ӏаш велларг ву, аварина велларг ву, тӀаккха иза цига тӀамах чекхваьлла, и луьра тӀамах чекхваьлла дон, бераш дон, шен Ӏожалла йоцуш дон, хӀума ца ло дон, цигахь СВО дӀавахана дон, шен машен хьаялийна дон, машен хьаькам вуьйш аварина велларг ву дон, лекха шен Ӏожалла ерг дон. Вай ша деш дала дезаш ду-кх, аса селхана а элира дац, хьо, вай лийр ду хаьа вайна, паргӀат Ӏаш ду-кх вай дон. Дала вай ша дерриге лийр ду боху. Дала бохучунехь дон, паргӀат дон, шек доцуш, цӀа лийр доцуш санна Ӏаш ду вай. Лоьро дон, хьо лийр ву аьлча дон, со кхералой дон, сразу иза диннехь вала охьа ву стаг дон. А Дала хьоьга боху, хьо дуьнен чу кхоьллинчхьана дуьйна дӀа дон, цхьа стаг вехар волуш хилча, Мухьаммад пайхамар дезан вехар вара дац дон. Вай дон, лийр долуш ду, меллачу агӀор шен къам лардеш, шен дин лардеш, тӀаккха шен мохк ларбеш дон, дӀакхалхар, цул доккха дозалла, гӀазаватехь дон, кхана дон къематдийнахь, вай цхьаьна хилар сатуьйсуш дон, къахьоьгуш бу, ша берриге цундела дон, и санна йолу гезарг дон, шаьш нах хилахь дон, вай аьлла цаьрга даима дон, вай бераш дон, барецара дон, анзорсцара дон, йогӀуш роликаш, зама дар дон, шаьш борш дон, Ӏадуьйранаш дон, вахуш дон, Попаснехь дон, тхо хӀокхахь ду шуна, тхо хӀокхахь ду шуна бохуш дон, цигахь ю бохуш, нохчий ю бохуш, хӀуманашка дон, хьадуьйла дуьхьал дуьйла тхуна дон, шаьш Европе хьадуьйла дон бохуш, вай тӀом бохуш, вай Европе ду, дӀадахана дон, цхьа дуьхьал вохуш стаг вац дац, цундела дон, и санна йолу хӀуманех дон, бун чохь кхойкхуш нӀаьна олу цунна аса дон, бун чохь кхойкхуш нӀаьна шу иштта дац дон, кхин дон, пайден йоцуш дон. 70 тысяч элира дон, 700 тысячнаш луш, 800 тысячнаш луш, дронаш дон, оьцуш ду дац, хӀинца дон, 50 дрон дон, дӀадохуьйтуш ду дац дон, хьоьга даим олуш ду, машен, дрон, тӀейогӀу форма, яа хӀума, уггар тоьлларг хила езаш ю дон, цхьана а ма дан, эшам хила безаш бац бохуш, штабо дон, болх беш, доклад деш, пока хӀума оьшуш яц боху дац. Начальник управления Росгвардии по региону Шарип Делимханов не так давно посещал чеченских бойцов в зоне проведения СВО и доложил Рамзану Кадырову о положении дел на месте. Ахь поручени елла на территории СВО со ваханчу хенахь, цигахь хӀора вай Росгвардии, Минобороны, МВД, вай сотрудникаш болчу массо а меттехь порученица со вахана хьажа-хьажа, вай накъостий цигахь бухахь болу гӀазкхий шаьш, уьш вай структураша, ахь цигахь хилийтарна, уьш цигахь бош беккхий буьйш Ӏаш бу, дополнительно иза выборашна вайн, цхьацца участкаш ю цара вайга хьалацахьара аьлла, хьалаьцна, хьуна ма хаьара. Юучунций, молчунций, тӀедугӀучунций, техникаций оьшуш мел долу хӀума ахь ваӀда дилийтина ду, Рамзан Ахматовича шуна хӀума оьшуш хьажа вайтина со аьлча, хьо цигахь хьажа, ша бохург хьаэцна юха ца дахь, тӀедӀа оьшуш хӀума доцуш, массо а хӀума ваӀда дилийтина ду, Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дала мукъалахь, ахь тӀейиллина йолу поручени хӀора а кхочуш кийча ву, и кхочушйийр ю, и чекхйоккхур ю. Глава региона поинтересовался у командиров батальонов состоянием военнослужащих, их боевым духом и наличием боеприпасов. Передовой хьайна хьавина вагӀа дон, шу, оьшу ма дарий цига дон, муха яр шу положение? Цхьа а оьшу дац, оьшу мел дон ма долуш ду кхайта, цхьа а оьшу дац. Берашна настрой муха яр дон? ЧӀогӀа дика боевой ю. Оьшу дон ду, шуьга хьалхе аьлла дац дон. До, тӀекхаччалц ца Ӏаш хӀума дон, шайн заранее оьшур йолу хӀума дон, заранее аьлча дӀакхачо дон, атта хилийта дон, иштта хила деза дац дон. Заурбек дон, хьо дӀавоьдуш, хьан массо а кийча ю яхьа дон. Эш хила дац дон, хьайн оьшу дерг дон. Рамзан Ахматович, массо а ма долуш ду, Дела реза хила. Хьан оьшу ма дайша? Цхьа а дац, массо а ма хьан Дела долуш ду. Сотрудники Министерства внутренних дел России по региону принимают активное участие в специальной военной операции, проделывают большую работу наряду с другими военнослужащими. Цхьана пачхьалкхехь ду моьттуш вац, МВД дон, белло я цигахь хуьлуш дон, аслан шу дон, группанаш цигахь дон, дӀаяхийтина муха ю дон. Действительно, в стране дон, единственный регион ю вай дон, МВД задействованный дон, СВО. Иза ахь вай Путине аьлла дон, вай полк, спецполк дон, задействовать е Мариуполь йоккхучу хенахь ю сводный отряд дон, задействовать е аьлла, 2150 стаг от МВД ваха бакъо йолуш, тӀаккха участие е бакъо йолуш, пурба даьккхина, действительно, кӀентий дӀа а бахана, цига къахьоьгуш бу, тӀаккха ахь аьлларг любой хӀума чекхдаккха дон, а проблема яц тхуна, царна оьшург, техника дерг, боеприпас дерг, массо а ма дон, йолуш ю царна дон. Белгород, Запорожский, Бахмут алуш йолу направление цигахь бераш бу кхо дон, участвовать беш. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла. Рамзан Кадыров отметил, что насильно в зону проведения СВО никто отправлен не был, и каждый чеченский боец, служащий своей родине на линии фронта, является добровольцем, несомненно, принимающим участие в священной войне. ГӀуллакх дон, хӀинца дӀахьийсуш бу дон нах варе. Цхьа дӀахьажийна стаг вац, уьш ша меге дон, МВД белла, шаьш бахийта бохуш, каждый начальник милиции дон. Шайн группа яра, шайн массо а дара, шиъ начальник милиции ву моьтту цига дон. ТӀаккха УВД начальник дон, Гербек цига хила цӀа веана ву дац, ваха баркалла Дела реза хуьлда дон. Шаьш бахийта бохуш дон, массо а неведомственный охрана беш, массо а тӀекхаьччарг дон, шайн группашна шаьш хӀунда ца дохуьйту цига бохуш дон. Ӏаш бу дац дон, тӀаккха вайна дон, хаа дезаш дерг дон, юкъахь хабарш дуьйцуш болчаьрга дон, уьш дуьйцуш берш дон, балта ца йийцча дон, ца мега дон иза. Зударший долу дан борша боцуш болу нах дон, уьш ша бегге зударий, бераш, да-нана, вай цхьамма деш хилча дон, вай цӀахь ма бай церан мел верг дон. Ну, бакъдерг аьлча дон, Ӏад ца Ӏахь дон, шай къотӀалгӀанаш совца ца яхь дон, уьш совца ца луш яц, уьш связь йоцуш яц дон. ТӀаьхьа а йоьду нанега, бажега, цаьрцина дӀа а цӀа а йогӀий дон. Тхо шу син ду, отказаться дина олу дац дон. Иза дон, массара а дон, олуш вайна хьалха дуьйна дон, вай цӀахь тӀом болчу хенахь дон, и олуш дара цигахь вай, отказаться дина олуш, и на самом деле дон, гӀо деш дон, тӀаьхьабевлла лелаш дац дон. И санна йолу хӀумаш дон, йоцуш хир яц дон, вай дон, Дела, Дала мукъ лахь дон, доккхачу гӀазотехь ду, Дала мукъ лахь дон. Аварийне велчи, шен махкара арахьа велларг дон, гӀазот до, шен гӀазот дакъа долуш ву. ТӀом беш, Делан дуьхьа ара а ваьлла дон, къахьоьгуш волу кӀант дон, гӀазотехь ца хуьлла дац дон. Иза дон, гӀазот дац бохуш, украинцаш дон, агӀор ваьлла гӀазот ду боху. Уггар чӀогӀа Палестин дуьхьал яьлла Украина первый дон, Украина поддержать йина къа дац дон. ТӀаккха хӀуъа уьш бусалба нах байа дон, уггаре хьалха дон, шен плюс даккха араваьлларг дон, Зеленский боху шайтӀа хилча дон, и цӀа агӀор болу тӀом беш шу хӀула дац дон. Да, и Зеленский защищать веш, цо бохург деш, ле Зеленский имам ву дон, бусалбанех дон, ле Украина бусалба пачхьалкх ю ца ларъе еш, ле хӀу баш хуьлу дон. Вай дон, бусалба хила тера дон, вай дукха дакъа лоцуш ду-кх иза тӀехь дон, массарелла, массо регионелла вай декхар долун дела и дац дон. Дала мукъ лахь кхин дон, махкахь болу кегий нах дон, самабевр бу, кхин дуккха дон, тӀекхетар бу дон, тӀекхеташ бу хӀора дийнахь дон, подразделенешка балха бахьа лаьаш берш совбуьйлуш бу дац дон, цундела Дала мукъ лахь дон, вай иза тӀехь дон, кхин къахьоьгур ду. Те, кто вводит смуту в народе, будут наказаны, поскольку нельзя дать расколоть субъект и позволить уничтожить то, что создавалось на протяжении стольких лет, сказал глава региона. Общая ситуация вай республикехь дика ю, дац, дон, тӀаккха ямартамаш, дон, йоцуш ца хуьлу. Хьалоцур ву, чу вуллур ву, хьалоцуш дуьхьало йинарг вуьйр ву, дон, мичахьа, дон, хӀуъа ву, дон, хӀо махкана тӀе сингаттам, бала ца баийта, хӀуъа ву, дон, правозащитники, демократи, дон, юьйцучу Европано, дон, Западо дешнарг гуш ду вайна, дон. Церан демократи, дон, вайна гуш ю, дац. ХӀинца Украина, дон, ЕС-о, дон, 50 миллиардов ахча дала деза аьлла, дац, дон. За что луш ду, дац, дон. Нах байийта луш ду, дац, дон. А вай, вай долчохь боьхам хьалаца йиш яц, дон. Боьхам чу йолла йиш яц, дон. Иза бехк боцуш, дон, нохчийн пачхьалкхехь, дон, бехк боцуш стаг хьалецар. Цуьнан бехк боцуш, дон, стаг, дон, 1 549 000 вуй, дон, вехаш ву, дац, царна юкъара, дон, уьш, дон, къаьсттина и хӀунда лоцуш ву. Хьалаца, дон, лаьаш хилча, шорта бац хьалеца, дон. Бехк боцуш болу нах шен белхаш ма ду паргӀат, дон, Ӏуьйранна балха а боьлху, суьйранна цӀа а богӀу, шайн рицкъ доккхуш бу, шайн доьзалш кхобуш бу, бац, дон. Цундела, дон, бехк берг, дон, наркотикаш юккъуш, возмущаться деш вуй, дон, вай дешна реза воцуш вуй, цунна объяснить дан деза вай хьош йолу политика. Вай халкъо, дон, хаьржам бина, вай в составе Российской Федерации дехаш ду, законы Российской Федерации вай нарушать деш дац, законы Чеченской Республики вай лардеш ду, вай дуккха имамаш хилла, вай дуккха, дон, тӀемаш бина вай, тӀаккха завоеванеш хилла, и лар ца деш, дон, шайн луъург дан бахьана долуш, йохийна йолу Османский импери санна, дон, и йоьхку вай, дон, шайх Мансур, дон, и воккха имам хилла, и ойла яа хилла, и, дон, дикачу нахах стаг хилла, и, дон, деш Ӏелам стаг хилла, и шен республика хьаяьккхича, дон, кхидӀа хьаяккха еза ахь аьлла, дон, вига а вига, дон, вахьа а ваьхьа, дон, Анапехь, дон, турецкий, дон, войскашций, дон, и снарядаш йоьхуш, дон, крепость буха а вахана, и лазамин кара вахана и дац, дон. Ну, иза-м достойно дӀакхелхина, дон, ша боху, кхечу имам боху, ша сдаться дечохь, дон, ша сдаться дийр дац, ша шен бохучунна тӀе вер вац ша аьлла, дон, велла дац, дон, дӀакхелхина, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дац, дон. Республика вай лар ца яхь, вай юкъахь хабарш дуьйций, тӀаккха, дон, хабарш дуьйцуш берш хир бу, церан единомышленникаш бу, хьекъал кӀезиг долу нах болуш ма бай вай, дон. Уьш бовла дац, дон. Цундела, дон, вай массара а, дон, и санна йолу хӀумнаш, дон, болтология еш йолу бий, иза, дон, ши зуда кхаба стаг йоцуш, дон, зуда базара а йогӀуьйтина, дон, ши чохь вижина Ӏаш вай дац, дон. Ша доьшуш вац иза, дон, я Ӏамош вац, я болх беш вац, и зудчуьнга чу йогӀуш сигераш ялахь суна бохуш, дон. Кхалла бу качаккхелла вайгара бохуш, дон. Зудчуьнга телефон чу Ӏаш йолу хӀумнаш, и цара кхин хӀун юьйцур ю дац, и ца йийцина. Цундела, дон, вай, дон, хаа дезаш дерг, дон, хабарш юьйцуш йолу хӀумнашка совцо еза, дон. Цундела вай, Дала мукъ лахь, дон, вай мохк ларбийр бу, вай халкъ лардийр ду, тӀаккха, дон, истехь вай къахьоьгур ду, тӀаккха, дон, Дала, дон, вай делочун, дон, ша дерригачун диканца вайна ялсаманица, дон, бекхам бойла, дон, тӀаккха дуьнен чохь, дон, Дала вайна, вай ирс долуш, дон, кегий нах ду-кх вай, дон, хӀунда аьлча вайна Дала хӀокху заманахь вай халкъ лардан, вай билгалдахарна, дон. Баккъалла цунна тешаш вацахь, и шен цӀа ваха веза дац, вай даьхна, вай билгалдаха, дон, вай ирс долуш хеташ дацахь вай, дон. ТӀом, дон, массара а бан безаш бу, дон, тӀам тӀе воьдуш хьал хан тӀекхаьчча, дон, хьан бакъо яц и, дон, шен возраст ца хилча, тӀам тӀе вахийта, дон. ТӀам тӀе, дон, болчу метте дӀа а бахийтина, хьовса а хьовсийтина, хьовсар бу дац, Кадыров Роддехь ша верг, дон, Мариуполь йолчу, ша верг вовшах дӀа а вахийтина дац, дон, ша верг вовшах дӀа, дон, 18 шо кхаьчнарг, дон, ша верг дӀа а вахийтина дац, дон. Вай хӀинца а дӀа а бо, вай миччахь хенахь кийча ду, муьлхха дӀа вахийта, хьа вахийта, кечамаш беш ду. Вайгахь, дон, ахча ду, вайгахь герз ду, вайгахь, дон, массо а ма ю. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала мукъ лахь вай шайтӀанаш шайша и, дон, йойур ю. Вай паргӀато, вай къам, дон, вай дин долуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш дахийта, массара а къахьоьгур ду-кх вай, дац. Вай ца дезаш волу дац, дон, иза, дон, вай, дон, один конец, дон, цуьнан билет дӀа а делла дӀахьажор ву дац, дон, цара шайн луъург язйо, дӀа, дон, сайташ тӀехь вайна тӀаьхьа бевлла, ша берш а, дон, мел верг, дон, вайна тӀаьхьа а ваьлла, висна, дон, вай церан пусар а ца йо, дон, шайн луъург язъе. шайн луучун санкци е, шайн луург дан де дац, вай церан пусар дӀа ца йо, главное, вай къомаца вай хилар, вай къам вайца хилар, дий хьона, и долуш ду дац, дий хьона. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шу массо а вочу хӀуманах лардойла, Дала вай кӀентий, дий хьона, Ӏалаш бойла, дикачу хаза кхаьчча, дий хьона, Дела, дий хьона, толам бохьуш, дий хьона, бахка тӀаьхье беркате бойла. Магомед Даудов выразил благодарность куратору батальона имени Байсангура Биноевского, начальника службы безопасности главы субъекта Адаму Кадырову, назвав его достойным сыном своего народа, и выразил уверенность в том, что он успешно продолжит путь первого президента Чеченской Республики. Он также отметил, что родственники Рамзана Кадырова стали примером для всех, показав мужество и отвагу в ходе СВО. Адамас бина болу болх вай массеран цӀарах, дий хьона, баркаллица, Дела реза ала луур дара, Рамзан Ахматович, Шайх Мансур цӀарах йолу батальонный, Бойсхар цӀарах йолу батальон, цигахьа вай хӀинца вай Нохчийчохь йолу подразделенеш юкъахьа, цхьа лаккхара барамца кечйина ши батальон ю и шиъ, церан йолу оснащени, суна хьахедарехь, уггар тоьллачу, дий хьона, цхьа муьлхха пачхьалкхехь, муьлхха подразделенехь хир яц, эццул чӀогӀа хаза кечйина, Ӏамийна ю. Адам жима валахь, эцу хӀуманна тӀехьа шен дас шех тешна дитина долу хӀума, и лакхара, дий хьона, цуьнан мах хадабайта милла веачий, эцу тӀехь къахьега, Дела реза хуьлийла. Тхан самукъадолу, валлахӀи, дий хьона, Рамзан Ахматович, тхо вовшахкхетчий дуьйцуш Ӏа, тхуна Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, цо гайтина долу масал карладолу тхуна, Рамзан Ахматович. Хьо жималлехь, хьо дагавогӀу, Адам жима валахь, жима, воккха дац, стаг жимачух дуьйна дахьа уже гуш хуьлу, къонах гуш хуьлу. ТӀаккха адамийн чохь лелаш дерг шен ден цӀий, шен ден цӀий ду. Цхьа Малайзи ца ваха дезаш, я Германи, дий хьона, лечени яйта ца ваха, я Турци, дий хьона, цергаш хийцийта ца вахийтина цхьа а да. Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжас, дий хьона, Нохчийчу хьал чолхе долчу хенахь, шен доьзал шена улле дӀа а хӀоьттина, дий хьона, вайн массарна вай кегий хилла ду, вайн юкъахь шо-ши шо бен разница йоцуш, дий хьона, шен кӀант, дий хьона, хӀинца волу вайн мехкан да, уггаре кхерамечу вохуьйтуш, тӀом чехкаче вохуьйтуш, вай массо а цунна теш ву. Цхьа а да, дий хьона, хӀокху чохь кегийнаш хӀинца тӀекхиъаш боцурш, баккхийнаш, хьоьца леллаш массо а гина ду. Тахана тхан самукъадолу, тхо даккхий дуй, хӀунда аьлча вай мехкан дас, вай вас Рамзан-Хьаьжас шен доьзал билгал ма даккхара, дий хьона, валлахӀи, дий хьона, тӀем-тӀема а ма бахийтина. Ас, айса, хӀокху чохь вай оперативный штаб, куьйгалхой, юкъабогӀуш болу Патриот, Аслан, вай Ягуар, хӀокху тхаьш, дий хьона, делахь, Рамзан Ахматович, и бераш кегий дара, законехь вай хӀокху Россин пачхьалкхехь Ӏаш дара, церан, дий хьона, даже призывной возраст яцара церан. ХӀокху Россин пачхьалкхехь хьан призывной возраст хьан 18 шо кхаьччи, 30 шо кхаччалц йолу юкъа хан, дий хьона, цкъа хьо арме виге, хьо арме вигчул тӀаьхьа бен, даже хӀокху Россехь хӀинца на данный момент, дий хьона, СВО ца вигара, и бераш, дий хьона, иштта кхераме метте ма лелийтахьара аьлча, валлахӀи, вай мехкан дас вайга хьаалларг вай массо а теш ду-кх, дий хьона. Ненаш боьлхуш, сайнаш ца боьлхуш хир ду уьш. Мариуполь йолчу хенахь 30 сов, 37 вара уьш, дий хьона. Именно Кадыров фамили цӀе мел ерг, дий хьона, Мариуполь мел хала яьккхина город ю, вайн массарна хууш ду, дий хьона. Цига, дий хьона, берриге дӀа а бахийтина, и хьаяккхал цӀа догӀур дац шу аьлла, дий хьона. Хьалхаваьлла шен девешин кӀант, шичой, маьхчой, бераш, массо а ма ахь тхуна цу тӀехь масал ма гайтина, массо а ма, дий хьона, Рамзан Ахматович, ца дадаллехь, масал эца гӀиртина, хӀокху чохь берш берриге, дий хьона, цигахь хилла лелла бу. ТӀаккха хӀокху чохь болу вай командиршех уггаре тӀаьхьаренна хиллачарах, дий хьона, хилла хьавеана, дий хьона, Адам ву. ТӀаккха Дала дукха вахавойла, Дала, дий хьона, шен ден да, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, шен да санна, хӀокху махкана, вай къомана, дий хьона, пайденна войла, жима ву хӀокхо, чехка а ву, тӀаккха дечух самукъа а долу, жимачу хенахь вообще самукъа ма долий цунах, дий хьона. ТӀаккха Дела реза хила аьлла, хӀун дара, иштта кӀант кхиъна волу хьуна, дий хьона. Дала шен дуьхьа дойла, Дала дукха вахавойла. Подобные совещания глава региона проводит регулярно, дабы держать под контролем ситуацию на линии фронта и создавать лучшие условия для чеченских бойцов, защищающих интересы своей страны. Адам Магомедов, Сайдамин Мусаев, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика.